Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat kan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama. Ti surat ngentay ikan biya kita kat naggapaw kan ni pagayam toyang iti Baguio City. Kan ka Mang Bianong. Sakbay ti amin yabrasak man pa iti Nabara kablaw kaw kada kayo amin mangbukbukal iti Lady L Productions. Kastamot ten dagiti amay na dumdumngeg. Ilingid naklakuman itinagan at toyang. Nakapagsurat akmet takayat kumana pay drama to'y parikot ko. May sak nga ina ngagparparikot Mang Bianong. Takadaw yan namut at talaga iti ina pagsayaatan dagiti anak ti pampanunutin da kaskanyak. Tapno nalawag ti amin, kastoy man rugyak ti agsalaysay Mang Bianong. Nagsapakan arumwar, Tricia. Una nang, interview kami iti apply ka trabaho iti may sa hotel. Kastaya. Ay na, sapay la ko mga road ta maawat kan, anak ko. Un nga rod nanang, kaya't kumutun ti makatrabaho. Nagriga ti tambay papalpalamot latan. Ala nga road, lalaingam ti interview. Tapno makatrabaho kamutan, anak ko. Ayan di anak mo, Toyang. Saan pa'y asimang pot? Nay, napanan na ya. Interview na kanaw iti inaplayan na trabaho iti hotel. Kastaya. Wan, lakay. Impagmanta na panunot na tagaplay iti trabaho na. Masikuranan at tambay. Mariknanan ti rigat ti awan kukuan na. Oray asino mo't talaga masikuran. Kaslasan tayo ataw na awan trabaho tayaw. Pudno day tabakal. Kas kalapimpiman na awan trabaho. Nangrong na dito syudad. Nawan di panggadan dito. Maunat tayo mo't anak amulaga. Nanang, tatang, good news! Naawat ak iti trabaho. Ha? Agpaisaw? Una nang, addan panggadak. Ay, nagsayaatan ngay. Say-sayatong nga ti trabaho anak ka. Tapno makapagbayag ka ijay. Un tatang, nagrigat samot ti awan trabaho na. Isu nga ipatig ko nga ro ti trabaho. Hay, kamaudyanan na. Manggad ka na anak ko. Una nang, yanos nagpayla palamutan bayat ajak pa nagsweldo. Ay, awan parikot iti dayta. Manipod basit ka, pinalpalamot da ka. Ngumsaan kami mo't nagreklamo. Day takit din makabulan lang ti urayan. Sakbay ti panagswildom, di mi maanusa namang pakankan ka. Mababay na nga ron apapakpakanlatan kada kayo tatang. Imbag man tamom gayam ti agbain, anak ka. Gusto daytan. Basta enjoy yung laang ti trabaho, anak ko. Tapno saan ka marigatan.
Ay, nagbayag mo ti agora iti jeep. Maladaw ako niti trabaho. Agtaksi akla ko man ngam. Ay na, kurang mo ti allowance ko. Agor uray ka ka iti jeep, ading? Ha? Wan manong. Nagbayag nga ro ti aguray. No, kayat mo, umangkas kan dito yung motor ko. Ha? Ay, isaanan. Nakababain mo't Agkaruba talang. Iso nga ti rumba nga pagbainam. Kasanungay agkaruba takot. Itala nakita ka. Itala makita nak, ngam kanayo na makikita ka. Kakakar mi lang amin iti apartment iti asidegyo. Kasta ka di? Wen, iso nga may kan. Maladaw kan iti papanam ta traffic iti sentro. Iso ang mabayagan ti jeep nga may dito ayan tayo. Ay, agyapon. Nakadano nakmatlaing ay. Naibagta nakalungan ang kadagos iti jeep paradaan. Awan unay dati nga pila. Ana, minsamat Teresa di nakaangkas iti karuba miya nakamotor. Mailasin ko di uniforme na iti trabaho na kan. Nene, apay nga anak angkas. Saan anak jeep ang nagawan? Ayan ni Teresa, bagay. Saan pa'y mo't nag-awid? Apay aya? Kat nung nakitak iday dimsagak iti jeep, idak lang amin nakita tanaling danak iti jeep ang nagluganak. Anya nga ida? Ada kadwa ni Tricia? Kasta nga raw, di ka barbaro akaaruba tayong ada motor na. Iso tinangyang kaskan ko na. Ay, ayan na nga rudon nga'y. Rumbang ko mga dana Linabsan dati balay. Tamakita kat awan tinakaparada ang motor di takaaruba tayong apartment. Nagkapuam. Iti trabahok nanang. Wen, amo ka naggapu ka iti trabahom. Ngam kalpasan ti trabahom. Napananyaw ijay karo ba tayo adi motor? Ha? Anyat nagan na dayjay? Ni Jay ka di tidakdakamatin yun nanang. Ay, diyak ka mo tinagan na. Takabarbaro pa'y mo't akaro ba tayo? 2 bulan mo tin ngagnana dita si tayong apartment nanang. Nagapanyaw iti dayja tao. Ha? Nakita na kayo kano ni tatang mau. Nakaangkas ka iti motor na. Apay adi nakainsardang di tabatog ti balay. Kan apay anakiangkas ka keng kuana. Kuwang amin nanang. Mapanak ko maglugan iti jeep ija sentro nakita nak ni Jay. Iso nga injaya na ti panangyangkas na kanyak. Kat, napananyo nga rod itay ngay. Adala ginatang Mijay Crossing nanang. Nagapo kayo ijay taon. Ngam, di kay pa'y lagi matang ijay. Nalipatak ngamin nanang. Nay, agan-anad ka, Tricia. Kabarbaro pa'y ngam-ammom ni Jay. Iso at di ka nga rod agtaltalag. Narigatag. Nagbalay na nasingay da Tricia kan Jay akarubame gapoy ti kanayo na panangyang angkas na iti anak may mangbianaw. Kanayo na padaanan ni Jay ni Tricia iti agsapa tapno yang kas na iti motor na kat itulod na iti trabaho na. Bagbagaan mi mo ta kanayon ti anak may asan unay ngagtaltalag ngem nasingid dao na yan mangbianaw. Aging gaasa balay ti nadlome ken ni Tricia. Kay! Ay, anya mo tanday diyang anak mo. Di na pa'y sungsung-batan ti awag kenkwana. Rabien ngam awan pa'y laang. Panagkunak, kadua naman ni Jay akaruba. Anya, Awan nga min motor na. Iso asigurado nga iso dati nagkadwa. lakay. Makiasawan samot ni Tricia ken ni Jay. Sapay awan trabaho day Jay ajay. Anya nga iti palamot na ken ni Tricia. Tinasayaan, kasarita tanto di anak ta. Wan, bagbagaam tuman. Tapno saan nga aglawlawan iti day Jay ajay. Magbagaan ta kunam Wan, kasta ti aramiden ta.
Awan tinasaya at amasakbayan na no aglawan iti tambay akaro batayaw. Anya kamot ton, Teresa. Ang nagawid ayat ti manakman na balasang ti kastaw. Rabin nga gawid ka. At dapay ngamin inaramid mi kadagiti kakadwak iti trabaho, tatang. Sa anak akayanak edikalman tapno jak amo ti mapaspasama. Ha? Boyfriend mo ka din di karo batayaw. Sino akaruba tayo, tatang? Di motor ti paglaslastog na. Ngum dakilang tambay man. Tatang. Nobyom ka din, Dejay. Aklunag, tatang. Nobyo ko ni Jay. Ayan niya kamatkan. Makinobyo ka lang arudan, Jay pa'y tambay man. Anya nga iti palamot na Jay kan kakatawan mo't panggadan na. Addan tulat tatang. Agpanunot ka man si Katrisa, di ka agbalin amot talang. Agin inayat kami kin ni Jay, tatang. Di na ka mapalamot da ita nga ayat-ayat. Ti ayat, masursuro da ita. Ngam ti buksit ama bisbisen, ikugtar na da ita nga ayat-ayat. Imposible ang maibagampay lati, ay labyaw iti da ita lalaki no, kirkirawsan da ita buksit mo. At damot trabaho, iso ajak to nga rot agbisin, tatang. Ay na, sa pa isungbat ti saan nagpampanunot da ita sungbat mo. Tatang. Aday wam da si Ajay, makibreak kan kuha na. Nagado di ta lalaki, ngam di papalpalamot lang ti sa pulam. Ay di ka agsabay ti dakilang tambay. Nalabos mo't ni tatang agsao. Tagibasitin na launay ni Jay. Saan ang makatao ti kasjay? Husto ni tatang mo, Tricia. Uray da kayo? Ayunan yun ni tatang, nanang. Gapaw tapagsaya atam laang ti pampanunutan may anak ko. Nanang, nasingput ni Jay. Wan, adda tayon dita. Nasingpot. Ngam, tambay mat. Makipagnanaad laang iti apartment ti kabsat na nga da trabaho na. Kasya nga ron ti kayat mao. Padagsan iti kabbalay na. Agsapol tulat tayo ti panggadan na Taw, kaano pa'y ngay? Ay basta nanang. Iso asan nyo kumangarod a pagparikutan Jay nobyok. Kasano asaan may apagparikutan, kat parikot mo ti insang bay na. Awan ti makita ka parikot, nanang. Da kayo lang ti agparparikot iti awan mo't kaes-eskan na. Tricia, Siyak tupay anubya nakot saan ngagparikot. Da kayon tulakit din ti agparikot, nanang. ay, awan, uray anya pa iti ibagbagata iti anak ta. Di na talat tadenggan. Ha, makaamun iti biyag na. Anya, sumuko kan. Si kamot latin ang ibaga di na tadengdenggan. Iso bay-bay amaw. Ay, saan ang mabalin abaybay ang ta? Kasi maut no makiasawa ka ni Jay. Oray kasano ti pan nakisaritam iti tao adi na kayat ti dumngag. Awan latam mo kong tuyang. Say-sayang lang ti katay mo ang makisasaw iti subag at tao. Nay, ni Jay ti lumabas diti paraangan. Jay! Dumagas ka man pa'y balong! Apay, nanatoyang. Kaya't kala ka sa ubi-8. Anya ka diti bagayo, nana? Nobya mo di anak may saan ka day. Ha? Uwan, nana? Ay ayatam ka din ni Tricia. Uwan, nana. Ay, ayatak unay ti anak yo. No ay ayatam di anak ko. Kaya't asawan day ta. Apagsayaatan natin ang nangrunakan ka. Saan na ya? Uwan mo't, nana. Jay Balong, no pagsayaatan ni Tricia ti pampanunutam, agsapol ka nga road iti panggedam, saan akasta nakatambay ka laang. Ha? Kasanungay anasaya at ti pagtungpalan na iti denam no awan mo ti aramidam, no day tala lip-lipitam ti padpadakkelam. Ha? Ni nanatoyang mo't. Diritsaan asaritaan, Jay. Saan ka day ahustaw ti imbaga? Sana balik ka agsapulak to ni ti panggadak, nana? Kaanon to paingay?
Nagpigsa ka a karnay, ngam awad ti panggadam. Madi imbag nga raw, taman anusan na katikabalay mo, kat isuda amin ti mang paadday ti kasapulan yaw. Iso ano kayat mo at talaga di anak ko? Agsalukag ka nga road. Ipakita, makabailam abyagan ni Trisha no da kayaw ti agkatuluyan. Grabe mo tiinam amang tagibasit. Ha? Tinagibasit na kiti kastaunay, tawan ka no trabaho. Iso na ba inana ka talaga, Tricia? Anya mo ni nanang? Amkak nga mga no i-break na, no ma-brainwash ka katakwada. Hindi kag danag. Amok ti agpanunot. Iso at didak to karod ka bailan a brainwashen. Tricia, anya nga tanwag din natan. Anya? Win, kastalangin ti aramidin ta. Agden na talangin. Tapno saan data na mapagsina. Ay, sigurado akaungot dakdananang kentatang no makiden na akon kan ka. No talaga nga ayatin nak. Awan ti asino man ang makalapad ka data. Kabaala mo ilaban ti ayan ayat ta kadagay ti dadakkel mo. Saan may akayat apulos ni Jay para kini Tricia mangbiyanong. Taday tala agpatpataray iti motorsiklo ti pagalistuan na. Iso asigurado di nakabaila na patarayan ti biyagda kini Tricia no agasawa dan ta tambay mat. Pampanunutan milaang ti masakbayan ti anak may mangbiyanong ngem natangkan ti ulo na. Tirik na nalatta ti sorsorutan na. Awan apulos ti ipangag na. Aging gangay ti may sangal daw. Kay... Apay day tabag mo adakkel, Tricia. At out of town mi kadagiti katrabahwak nanang. Dua nga aldaw mi iti papanan mi. Iso nangalaki ti kawas ko. Sa dino aya ti papanan yaw? Ijay Batangas nanang. Nakadayaw na. Kaya't mi mo ti agrelax Iso panunot mi mo ti out of town. Agawid ka mo't ladagos Nanang, di kag danag. Sa bagay, kasapulam mo't ngagpaiso ti kakasta. Iso nga rod panunot mi tagbakasyon mo't nga ori apagbiit lang nanang. Lakay, apay ngay, di mo't lagawid ni Tricia. Ita ka din ti kuna na panagawid na. Kunana adwa aldaw dalaang iti Batangas, ngamapay ngay nga awan mutan. Rumbang kumaanak kasang putan, idi pa'y lakumarabe ay nga dan. Inasayaan, awagam, mga nadakit di mo tinakataktakan na. Sige man nga raw, kastalaangan ti aramida. Awan na talaga lakay, itaypay nga awagak ni Tricia. Ngam di na mo't sungsung-batan ti awag ka Anya? Ay, aguray ka, jay nobyo na. Mga no adda kontak na ni Tricia. Ay, sige. Taas akong ti umalatiw dito apartment na pagnanaldan na. Parang naamu na nga agpaiso tayan ni Teresa. Anya ti maipaay ko, tata. At ka din ni Jay. Ha? Apay, tata? Kaya't ko lang amu na tayan ni Teresa. Saan pa nga minasimbang put manipod iti Batangas? Kasta. Saan nyo pa'y nga amo, tata? Anya ti kaya't maasawan? Katno, agdandan-nadan ken ni Tricia nga anak yaw, tata. Anya? Tigarang gandyang babae, insarsarak nan ti masakbayan na. Awanan ti maramidan tabakad. Nagdanadan ko ni Jay. Sana mabalinday toy. Pagsinaan taida. Anya? Mapagsinam nga rodagi Jay kat permi anain in love di anak mo kun ni Jay? Ay, kaasila ang di anak ta, no ituloy natin makidandak ni Jay. Aklunan talangan ti kinapudnaw, tuya. Saan nga rod mabalin? Pinadakkel kan pinagadal tayo di anak ta. Tapno mga ala iti lalaki at taraknan kan biyagan na. Ay, naglaingan a lalaki no kasta.
Nagswerten ngay, tajay anak tapay timang palamot kun kwa na. Ha? Ayan ni Tricia. Saan pa si Mangpat, nana? Kasta, napan nagtrabaho, idinto tadda kalaang dito'y pagnanaudan niyaw. Ha? Jay anak ko, tagtrabaho, iti palamot na kan ka? Ay, naglaing kamutan alalaki. Tadi ka payagsapol iti panggedam, tapno di ka lang mang namnama iti idasar di anak ko iti lamisaan. Agsapsapulak met, nana. Ngam extra lang di masapsapulak ka trabaho. Awan mo tinagadalak ng ikarkarit ko. Nagado di tangawan ti adal na naggagagat. Adda umnaw at trabaho da, saan aday talaagis istambay ti kukuon da. Nana? Sa bagay, karigatan day ta trabaho, tadyak pulos maanusan no siyak. Narigat mo't nga agpaysaw, ti trabaho at tambay, taboring langarudan, awan paiswil daw nga urayan. Nanang, anyat kukuha inyo dito'y. Agawid tan. Anya? Agawid tan kunak. Sigurado asikapay tinagbayad iti abang kan advance deposit diti pag-abangan nyo kan ni Jay. Para bayad kay ti abang, para gatang iti lamutan yaw, para bayad iti city services yaw, para gasolina iti motor na, idinto taday talaagdakay iti amuna, just kay alalakay. Nagalas ti pa nagsasauyo. Apay baboy nga agdakay iti takong. Kasta nga raw ni Jay. Iso asakbay nga agbabawi kainton agbaybayag kayo kan ni Jay. Isapsapa munti agbabawi. Agawid tan. Ad-ado pa'y tinasaysaya at alalaki adumtengken ka. Panawa mo ni Jay. Saan nanang ay ayatak ni Jay? Iso ajak to nga rod panawan apulos. Nagtangken ti ulam. Ay ayatak ni Jay nanang. Iso nga oray ko na yung asyak timang palamot kan ko ana, awan bibiyang ko. Anya nga ron nga ikatsyak mo ti adda trabaho na. No iso ti adda panggedan na, di iso mo timang palamot kanyak. Iso ajak tumakisina kan ko ana, nanang. Hay na, itugtog kansan. Barang numakutog day tautak maukat maring ka, Tricia. Oray kasanaw ti panakisarita kini Tricia panawan nan ni Jay ngem dinakpulos ipang pangag mangbianong. Tinakdiran na ti panakiden nana iti dakilang tambay. Inaaklang mata mangpampanunot iti masakbayan na. Tamok ragragsaken na ti makidenden na itakin ni Jay tadi na pailang marik na ti rigat. Ngem sigurado nga agrigat tao no addan anak da. Iso ayag agir ko dumteng to ti gundaway panagbabawi na. Anya nga tati kasayaatan nga aramiden may nga agasawa, tapno mabawing may ni Tricia ket panawan ng titambay kadenden nana. Iwanwan na kuma mangbianong, to'y pagayam mo, toyang. Ti karbangan dagiti naganak kadagiti anak da, tapnulapdan da kan ipaayan iti naranyag masakbayan, ti kasta panggap ket adda pagpatinggan na. Jay parental authority ket aggibgibusen no dagiti anak ket sumretdan iti tawen 18 nga agpangataw. Addan iti legal tawen ti anak mo pagayam ko atuyang. Sabagay maawatan ka met ket day pagayam ko ta dagiti naganak ket addaan iti protective instinct. Amok pampanunutom met ti pagsayatan na. Ngem daksanggasat dagiti millennials ket
awanan ti bibiyang da iti aglawlaw da. Saan man nga amin kadwan na awanan ti pakaseknan da iti moralidad. Tila ang napatag kadakwada kat pagragsakan da. Saan na kayaw nga ikaskasaw ang naganak da? Umiso launay ti maadaw iti Biblia, kadagituyen mauding al daw, dagiti anak ket agbalinan asuker, kadagitin naganak da. Masarakan dayta iti may kadwa Timoteo, kapitulo may 3, iti bersikulo umuna, ngaging iti may 4. Laglagipem napeggad daw, dagiti mauding aldaw. Adunto dagiti tattao naimot, naagom, napangas, ken napalangguat, nauyaw dantaw, sukiren dantaw, dagiti naganak kadakwada. Di danto bigbigan ti naimbag anakem, awan to ti pamatida. Naranggas, awanan asay, mamadpadakas, nauyong, kan narungsot dantaw, kagura dantaw, dagitay naimbag, manglilipot, darasudos, kan natangsit dantaw. At dantaw nga ayatan dati nalabay sa ragragsak, ngem ti Diyos. Ang no pa'y kasta pagayam ko at koyang, di yun ta sardaya na bagbagaan day ta anak yo, ta barbarang no iti kasta nga aramidem, ket matimod na ti amin, ket maamiris na nga isugayam, ket agbidbiddot. Alright, that's alright. That's alright. Allah, kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumaranumanan, ngayon tayo panaglalanglang, itay tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiyagnin na kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!